Mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla, mơnit anai mơi kiăng mơđung hăng tơlơi ră ruai, ră ruai kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang Đêga ta, tơ ur krao, tơ čŏk hia grăp mơnit mông kơ abih bang tơlơi hơdip yua dah Yuan ngă sat prŭng tơlơi hơdip grăp mơnit mông grăp lĕ met wa. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ta ƀuh lu kơ ayŏng adơi ta hăng tơlơi krŭ, hăng tơlơi khăp, hăng tơlơi mơdah tơlơi Yuan ngă sat. Hơ̆k mơak ta hur har tăm yơh, samơ̆ abih bang thâo kơ mă bruă. Dŏ hăng anih đôč ta thâo mŭt đôč ƀu thâo tơbiă ôh. Yua anŭn ta sa čô kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ta ngă hma. Hlâo ih kiăng nao čong hma ih, pơ dlai dih, ƀu hmâo lan ôh, ih khŏm čong lan hlâo. Anŭn kơ ih thâo nao ngă hma. Pơ ih ƀu hmâo nao čong lan ôh, ih thâo mŭt gŏ nao đôč anŭn hiư̆m pă, pơ ih glĕ kơ hiư̆m pă. Lan ñu kơđăl thâo lan anai nao. Yua anŭn lu kơ hmư̆, ayŏng adơi ta, dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih, wơ̆t dŏ kơ čar Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Tơlơi krŭ ƀing ih anăm nao pơ dih nao pơ anai ôh ñu lĕ. Ih dŏ hơnih bĕ, arăng thâo yơh tơ ih. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơdah ta pơmĭn pơñen ayŏng adơi ah, plơi pla. Tơlơi anŭn ñu ƀu hơdip ta hă, ƀôdah tơlơi anŭn ñu kiăng pơdjai ta. Brơi ta thâo. Rơnŭk đưm dih rơnŭk bao cấp. Djơ̆ yơh. Ta lĕ djơ̆ yơh. Ta khăp ƀôn sang, ta djai hơdip hăng ană ƀôn sang yơh ta lĕ. Anŭn ta mĭn. Samơ̆ črŏk pih jơlan met wa. Pơ ih khăp ƀôn sang, kâo hmâo ruai lu ta hĕ ôh. Plơi kơ pô met wa, tha čơng yang, met mani kơ, rơmah pluh kơ anăn kơ. Ñu tha čơng yang. Arăng lĕ kơ ta ñu, ih tơbiă đuaĭ bĕ met ah. Arăng či ngă sat ih yơh anai, arăng či pơdjai ih. Hmâo ôh ñu lĕ. Kâo dŏ ƀơi anai djai hơdip hăng ană ƀôn sang kâo yơh. Ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng ñu ƀuăn kơ tơlơi anŭn tăm hiư̆m pă. Djai biă mă yơh, pơ ră anai ană ƀôn sang ñu hlơi lăng. Tah tal. Bru bra mơsĕ mơnŭ. Djai yua prah prang đuaĭ hyu mơsĕ kơlang kiaŏ mă. Tih hmâo pô wê. Anŭn yơh tơlơi hiăp ta, anŭn ta rơngot mơ̆, ta ƀu thâo hluh, ta hmư̆ gưt đơi, kơ tơlơi arăng ƀlŏr. Ñŭ đơi, kơ tơlơi arăng plư. Hưp ham đơi, kơ tơm nơ̆ng dram gơnam, rŏng lŏn ala, rơmô, pui, aseh ta. Anŭn met wa. Ƀu djơ̆ kơ čô ñu anai lu ayŏng adơi ta anai. Pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Tơlơi khăp kơ lŏn čar dŏ yơh. Kâo mă điểm chính ñu lĕ tui ih ƀuh, ih krĕč. Biă. Ih ƀuh yơh. Pô găp kâo juăt, dŏ sang krư̆ hrŏm bĭt ƀing mơi. Yua hơget lĕ arăng mă tơ ñu ñu thâo. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh arăng či mă ñu mơ̆ng hlâo dih. Ayŏng adơi. Arăng či mă tơ ñu, yua lĕ ñu yơh, pơkơdơ̆ng. Ñu yơh. Kiăng ngă sang jơnum wai lăng kơ pô, ƀu kiăng nao mŭt sang jơnum hăng kơ pô, rup trah hăng ƀing Yuan ôh. Ñu lĕ yap jing Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Mơ̆ anai hiăp ƀing pơngao dih. Arăng ƀu hmâo pô hlơi tui mă ôh ñu lĕ, ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa. Ta dŏ plă tơngan arăng, tui mă arăng muốn bắt mình lúc nào chả được. Anai yơh. Samơ̆ arăng đợi cơ hội ñu yua. Chín mùi, ƀu, hiư̆m pă chín mùi lĕ. Chín mùi ayŏng adơi ta tơdu pih, plơi pla ta wơr bĭt pih, mơ̆ng anŭn arăng mă kơ ta. Hiư̆m pă ih nao. Đa lĕ kâo jao Ơi Adai yơh, kơ yua lĕ mơi lu hă mơi jao Ơi Adai. Rơnŭk đưm ih thâo mơ̆. Ană Ơi Adai Khua Yêsu Krist yơh. Pô mơyang, ƀu yơh. Ană Ơi Adai phŭn, ayŏng adơi. Yua hơget kơ đuaĭ mơ̆. Mơ̆ng čar anŭn, pơtao Hêrôd či pơdjai, ih ƀuh mơ̆. Ăt hơdip čar mơkŏn mơ̆. Tơ pơdjai hĭ pơtao Hêrôd mơ̆ kơ dưi glĕ pơ ƀôn anŭn. Pơ ta ană mơnuih anai ta lĕ kâo jao Ơi Adai. Tơdah ta pơkơnang Khua Yêsu đưm hiư̆m pă. Tơdah Yôsep hăng Mari lĕ hiư̆m pă, kâo mơi jao kơ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Đưm dih ƀu djơ̆ tơ anai, đưm dih anai, jing Ơi Adai pơrơpơi pơđuč jing met wa. Pơrơpơi brơi biă đuaĭ pô điêt anŭn, nao čar pơkŏn. Yua dah Hêrôd kiăng pơdjai. Ih ƀuh yơh. Kơ tơbiă đuaĭ. Ta anai hmâo mơ̆ mơnuih, tăng mơnuih lĕ brơi. Ih ƀuh mơ̆, arăng lĕ laih. Ka ƀu lĕ ôh, hlâo dih ƀuh lĕ điểm chính anŭn Êwôni. Ih ƀuh mơ̆, mă mơ̆, krư̆ hlâo ka anai ka ƀu kơ pĕ, ka ƀu kơ lĕ. Kiăng ƀu tlôn dah anai mă Y Krĕč dơ̆ng. Ih tĭng lăng. Đa dŏ lĕ luh nanao mơ̆. Yua anŭn mơi dŏ anai ataih ƀôn kơpui mơi hmâo tơlơi rơngot mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ djai ta pô. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo pơgang tơlơi pô ôh jing. Ta đaŏ ta kiăng hơdip mĕt wa, ƀu djơ̆ ta đaŏ kiăng kơ djai ôh. Ta ngă bruă kiăng hmâo tơlơi hơdip. Hlơi lĕ kiăng ta đaŏ lĕ kiăng nanao sang krư̆ hmâo ôh. Kơnơ̆ng đaŏ đôč. Ñu ơ yơh Yuan. Samơ̆ ih đaŏ lĕ ih kiăng. Tơlơi đaŏ ih pô, sang jơnum kiă kriê ih pô mơ̆. Wai lăng tơlơi đaŏ ih wai ƀu mŭt tơmah lĕ ñu anŭn, ñu ƀu ơ ôh. Anŭn yơh. Yua anŭn sĕ tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta, tơ kơƀah ană tring ƀôn sang. Tơpul mơ̆ lĕ, pơdah ruă ruê. Ta ngă abih bang bruă hơget ih ngă ih khŏm hmâo kŏ ku ñu. Tổ chức ta kơtang mơ̆, pô bruă ta ngŭm mơ̆. Anŭn kah. Ta dưi tŭ ta či hiăp. Tơdah ta hmâo phŭn akha ôh ta hiăp mă čô ta dŏ mă čô ta hiăp mă čô ta kơnang mă čô ta anŭn. Yua ta dŏ ƀơi plă tơngan, ih thâo laih. Dŏ mơ̆ng war mơ̆ng dŭl. Pă anih lŏn čar Việt Nam dih dŏ ƀơi mbah mbia, ih ƀuh yơh. Ñu kiăng mlun, kiăng mơmah ih tơlơi kơ ñu. Samơ̆ ñu dŏ dlăng lĕ ih hlâo. Anŭn lah. Ñu dŏ dlăng lăng tơ ih hlâo anŭn, abih bang hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip. Ñu iâu thái độ anŭn. Ñu lĕ thái độ ta. Ta mŭt hăng ñu hă. Ta mŭt mơ̆ng ta ƀu mŭt hăng ñu mơ̆ng anŭn ñu kang kang ñu mơ̆ng ñu mă yơh. Yua ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Tơlơi soh anŭn ƀu djơ̆ soh ôh. Kơ pô hlơi soh hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô, ih ƀuh yơh. Ih dŏ hăng kơnuk kơna Yuan ñu mơ̆ng ñu lĕ ih ană plơi, ih soh mơta tơlơi phiăn ñu, ñu có quyền ñu mă yơh. Ñu mă hiư̆m pă. Ñu nao krư̆, ñu čăm piêng lŏm ta ñu ngă. Tăp năng ki kơdih ta ñu ngă jrao, ƀu ta hmâo tơlơi hơdip tơ̆ng mă ta djai yơh. Ta lĕ ta jao ih dih ta lĕ. Mbah ta lĕ ta jao ih dih. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta anŭn ƀu djơ̆ hăng tui anŭn ôh. Đa lu mơnuih lĕ la anŭn đaŏ, đaŏ kơ lợi dụng đôč. Mĕt wa, Yuan ñu ƀuh yơh. Yuan ñu đaŏ lợi dụng đôč ñu thâo krăn Ơi Adai ôh. Chính thức mơnuih tơpơngư Tây Nguyên ta yơh. Thâo krăn Ơi Adai sĭt, đaŏ Ơi Adai ƀu mơ̆n. Djăp tring, djăp anih đaŏ Ơi Adai sel đôč. Yuan ñu đaŏ mơ̆n, Yuan mơ̆ ôh, Yuan mơ̆ đaŏ lah, Yuan kâo dua tlâo čô đôč. Ñu nao hrăm đaŏ lĕ ñu ngă mục sư tăm ñu. Mục sư gơ̆t ñu čơwê ih, ƀơ̆ng prăk prăk ih anai, prăk rĭm rơjuh anŭn, anŭn kơmpŭ, Ơi Adai ñu mă yơh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi. Nao pơ Mi kar kaĭ. Pơ Việt Nam kar kaĭ, pơ Thái kar kaĭ. Djăp anih Yuan kơnơ̆ng hơdip kơ lợi dụng ta đôč pô đôč. Kâo pô, kâo hơdip hăng Yuan lu kâo ƀuh. Tơpul Yuan kâo thâo. Yua kơ kâo thâo kâo ƀuh laih. Mơi dŏ sang krư̆ tŭm wăt. Kâo ƀuh tơlơi hơdip Yuan. Tơpul ñu, mă bruă. Ñu kơ hơdip kơnơ̆ng lợi dụng ta đôč. Mơi dŏ pơ Thái anŭn hmâo lợi dụng mơ̆. Ñu tơnap mơ̆ ñu, ñu ôm thưr kơnơ̆ng djuai plơi pla dŏ čăt tơngao dih, gum gôp, brơi hăng kơdŭng brơi, hruh ngot hiư̆m pha, kơ ta tui ñu yơh, ih ƀuh yơh. Samơ̆ mơta kơ lĕ abih bang ană tring ƀôn sang, ñu brơi mơnơ̆ng mơnuă ih ƀơ̆ng. Ñu brơi brơi mă brơi, brơi hra mă hra, brơi ngot mă ngot. Samơ̆ abih bang brơi, tơdah ih brơi, brơi hra kơ ih, ih kơkuh kơ ñu. Mŭt tơma hăng ñu, kĭ mŭt tơma hăng ñu, yua tơlơi anŭn jŭt khŏt ƀing ih anăm nao ôh. Yua ñu hăng ta lĕ ta ƀuh hmâo, Yuan kâo, eo kâo, eo ču ƀôn kâo sel đôč. Yua anŭn tơ ih ƀuh lĕ ñu ngă ayŏng adơi ta anai. Tơ ih krăč anai ƀuh mơ̆. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mă tương dơ̆ng, ih ƀuh. Leh dơ̆ng kơ Sar Huan, xã Jrkăm, huyện Krông Pa, ih ƀuh mơ̆. Ñu mơ̆ lui sa mơta lơkŭt ôh. Anŭn hrơi anai mơi kiăng pơđŭng hăng tơlơi ruă ruê ană ƀôn sang ta ruê. Ngă ta ta ngă kơtang hloh kơ Ơi Adai dơ̆ng. Ơi Adai ñu pơtă leh kơ ta. Yua anŭn abih bang tơlơi hơdip ta ƀu thâo pơñen ôh kơ tơlơi truh kơ ta pô, tơlơi đaŏ kơt jing, tơlơi đaŏ kiăng pơhơdip mơnuih, tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi jơhul. Mơ̆ arăng mă ih anŭn, anŭn ta mă bruă anăm brơi ôh arăng mă ta. Mơ̆ arăng mă ih anŭn, tơlơi đaŏ ih wơr yơh, tơdu bĕ. Mơsĕ anŭn. Lu ayŏng adơi kơ jao Ơi Adai yơh, jao Ơi Adai, arăng mă ta mơ̆ kơ jao Ơi Adai yơh, ñu lĕ. Pơ tơlơi jao Ơi Adai hiư̆m pă tam tui, tam ngă tui mơ̆ tơlơi ta pơhiăp anŭn. Ƀah ta lĕ jao Ơi Adai, samơ̆ pran jua ta ƀu djơ̆ tih anŭn ôh. Arăng mă kơ ta rông tăp năng ta lui yơh Ơi Adai, hơngah Ơi Adai. Ta lĕ ơ Ơi Adai lĕ brơi kâo hmâo. Ơi Adai brơi ta hiam sel luč. Ơi Adai brơi mơnuih tơdang mơnuih, tă tơdang mơnuih mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai tơdŭng mơ̆ng ngŏ dih kâo lĕ ƀu ih đuaĭ wĕ. Ơi Adai dŏ mơ̆ng ngŏ dih hiư̆m pă, ih nao ngă wĕ hmâo lah. Tơm mơnuih arăng ngă sat ih khŏm răng mơ̆n. Yua hơget, arăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu ƀu lui ta sa mta hơget ôh. Kơnơ̆ng ih mŭt pơ ñu yơh, ih mŭt pơ ñu ăt ñu ƀu djai mơ̆n ih. Ñu ngă mơneč čem jrao ih djai, ñu pơkă ih 3 thŭn, ƀôdah 4 thŭn, ƀôdah 5 thŭn, ƀôdah 10 thŭn. Ñu lăng yơh lăng thŭn ih. Cộng sản anai mơ̆ mơ̆ lu mă ayŏng adơi. Anŭn Dega News kiăng thâo pơčah kơ abih bang ană ƀôn sang ta kiăng ta ƀuh klă abih bang tơlơi hơdip ră anai kơ khŏm răng tơ ih pô. Bơni ayŏng adơi pơblah khăp ing.